Komandante Tránzitu Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa ba jornalista sira, kuarta-feira ne'e, iha nia knaar fatin Komandu Jerál Caicoli, Dili. Komandante Tránzitu Nasionál fó informasaun ida-ne'e ba públiku, tanba durante ne'e, bis balun ne'ebé halo operasaun ba munisípiu ho kalan, no situasaun ida-ne'e perigu liuliu ba pasajeiru sira. Tanba ne'e, tránzitu halo ona diskusaun no sei halo mudansa ba oráriu sirkulasaun bis sira ne'ebé antes ne'e halai ho kalan. Agora hotu-hotu tenke halo operasaun ho loron. No parte Tránzitu Nasionál, servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT, deside ona, hahú fulan Marsu fulan oin, sei la autoriza transporte públiku halo sirkulasaun iha tempu kalan. Komandante Luis informa, razaun halo mudansa ba sirkulasaun bis munisípiu husi kalan ba loron, tanba Polísia Tránzitu simu keixa balun kona-ba atendimentu kondutór no nia ajudante balun hasoru pasajeiru sira ne'ebé la justu. Nune'e mós akontese kazu balu iha bis laran, no atu evita hahalok aat sira, inklui atu prevene mosu asidente tráfegu iha tempu kalan. Tanba ne'e, bis sira-ne'e mak halo sirkulasaun iha tempu kalan, bainhira tama fulan Marsu, sei la autoriza no la iha toleránsia ba sira. Bis sira bele halo sirkulasaun ba munisípiu husi tuku 6 dadeer. Informa ba iha públiku, primeiru, ba iha transporte públiku, liuliu ba iha bis, ne'ebé maka durante ne'e, ita hotu hatene katak iha munisípiu balu, sira-nia sirkulasaun la'o kalan. Tanba ne'e maka iha loron hirak liubá, ita enkontru nivel ministeriál, instituisaun relevantes, liuliu parte DNTT, ho Polísia Tránzitu Nasionál, ita diskute kona-ba mudansas de sirkulasaun ba iha transporte públiku, ne'ebé maka ita hotu hatene bis. Tanba ne'e maka durante ne'e ita observa, ita haree katak tenke halo iha mudansa, tanba sirkulasaun bis ne'e mós fó mós impaktu ba iha movimentasaun pasajeiru sira. Tanba ne'e maka ita hasai, ita deside avizu konjuntu ida-ne'e, nomeadamente hosi Diresaun Nasionál Transporte Terrestres, no mós Tránzitu Nasionál, hetan asinatura atu bele avizu mós, ao mesmo tempo, no mós distribui ba iha karta sei kanaliza liuhosi parte tránzitu, sei halo karta ba iha Exelénsia Komandante Komandu de Operasoens, depois atu bele hato'o ba iha Komandante 14 munisípiu, ba iha seksaun tránzitu, no mós ba iha OPS sira, atu nune'e iha vizita suku ruma, iha ida-idak nia fatin, atu bele transmite ba iha ita-nia komunidade sira, katak mudansas ida-ne'e bazeia ba iha enkontru instituisaun relevantes. Ho mudansas ne'e tanba iha razoens balun, ne'ebé maka Polísia Tránzitu hetan keixa ba iha sirkulasaun bis ne'e. Iha lamentasoens balun, iha akontesimentus hanesan atendimentu husi bis ne'e rasik liuliu kondutór no mós konjak sira, ba iha pasajeiru sira, iha kazu balun akontese, depois atu evita mós asidentes ne'ebé maka mosu, tanba ita hotu hatene katak ita lori kareta kalan, liuliu iha kalan boot, ne'e sai ameasas boot ida ba iha dezastre ne'e rasik. Tanba ne'e maka ita tetu ba mai, ita deside katak iha mudansas oráriu ne'ebé maka ita fó sai katak sira-nia destinasaun, por ezemplu, sai hosi kada ida ne'ebé, por ezemplu, hanesan munisípiu ne'ebé mak dook, hanesan ita foti Viqueque, nomeadamente Uatulari, Uatukerbau, ne'e ita oinsá para sira atu jere sira-nia be sirkulasaun ne'e, sira bele sai hosi dadeer-saan hosi munisípiu, la'ós sai hosi sira-nia fatin postu ne'e, maibé sai hosi munisípiu ne'e, ita fó oras tuku 6 dadeer-saan. Ne'ebé ita halo estimasaun ne'e, sira bele sai hosi munisípiu ne'e tuku 6 dadeer-saan, i bele to'o iha sira bele utiliza tempu, oras ne'ebé maka sufisiente ne'e, sira bele to'o iha Dili tuku 6 loraik. Portantu, agora, meius de atu bele rekolla pasajeirus ne'e, meius sira-ne'e oinsá para, maibé ita-nia hakarak, ita-nia orientasoens ne'e, hakarak sira atu distánsia ne'ebé dook ne'e, sira sai tuku 6. Por ezemplu, hanesan munisípiu Viqueque, munisípiu Suai, sira bele rekolla pasajeirus tuir oras ne'ebé mak sira bele rasik halo, maibé atu bele sai husi munisípiu ne'e tuir oras ne'ebé maka ita fó sai, liuliu oras ne'ebé maka fó sai husi Diresaun Nasionál Transporte Terrestres ninian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.